El calentar los electrodos puede ayudarte a mejorar tus soldaduras debido a que será más fácil iniciar el arco y lo volverá más estable. Puedes hacerlo con un horno eléctrico o para asado. En mi caso, uso la función de defrost o descongelado para los electrodos 6013, a una temperatura de 150 grados Fahrenheit, que son unos 65.5 grados centígrados durante 10 minutos. Y para los electrodos 7018 utilizo la función de pizza de 7018, a una temperatura de 450 grados Fahrenheit, que son unos 232 grados centígrados, durante 2 horas para acondicionarlo y posteriormente los mantengo a 60 grados centígrados. Tanto en uno como en otro caso, esta operación nunca debe realizarse más de 2 veces. Si bien el material se calienta prácticamente de inmediato apenas iniciamos la soldadura, calentar el material, bien sea con soplete de oxígeno y acetileno o con un simple soplete normal de gas, ofrecerá grandes beneficios al iniciar el arco. Incluso en ocasiones podremos iniciar el arco sin tocar el material. Pongamos atención a los inicios de arco. Ahora en cámara lenta. Es importante no calentar demasiado, ya que a mayor temperatura obtendremos un cordón más ancho. Por ejemplo, este es el primer arco generado, el segundo y finalmente el tercero. Cada vez se vuelve más fácil, pero también a paridad de tiempo y corriente, el charco de soldadura se vuelve más ancho. Sin duda utilizar una careta electrónica es lo más cómodo. Muchos soldadores, por diversos motivos, prefieren utilizar los cristales de sombra. Sin embargo, si es tu caso, lo recomendable es tener diferentes vidrios para poder hacer pruebas y elijas el número de sombras más adecuado para la operación que estés realizando. En los siguientes ejemplos se utilizó la misma corriente y el mismo tipo de material para diferentes niveles de protección. La regla para los soldadores novatos es, o harás un buen cordón o te irás derecho. Eso es generalmente a causa de que ponemos más atención al baño de fusión sin percatarnos de nuestro entorno. Lo recomendable es tener una guía sobre la unión, ya sea con un marcador, aluminio, cobre, latón o acero inoxidable, para poder poner atención a la dirección del electrodo y observar también todo el entorno de soldadura, como el baño de fusión, la penetración, etc. Esto no significa que tienes que ponerte el pijama, significa que debes adoptar una posición cómoda y firme al realizar tus soldaduras. Para la soldadura sobre mesa, la posición correcta o digamos profesional es la que podemos ver en pantalla. Un brazo bien apoyado sobre la mesa y sostener el portaelectrodo con una sola mano. Sin embargo, y sobre todo con electrodos nuevos, esta posición puede resultar complicada para el principiante en soldadura, así que existen varios métodos como los que veremos a continuación. Haz pruebas y comienza con la posición que más te acomode y te haga sentir estable. Posteriormente, practica poco a poco la posición correcta y profesional hasta dominarla.
La mayoría de los principiantes en soldadura pierden tiempo y recursos al intentar comenzar a soldar sin haber desarrollado las habilidades motrices en sus manos para poder desplazarse correctamente y mantener una distancia de arco estable y firme a una velocidad homogénea durante todo el recorrido del cordón de soldadura. Es una buena práctica realizar entrenamiento con un lápiz colocado en el lugar del electrodo, colocarte todo tu equipo de seguridad y realizar prácticas. Puedes utilizar un pedazo de lámina o acero como guía e intentar dibujar líneas rectas sobre una cinta adhesiva o cinta para pintor. No utilices papel. Sobre papel el lápiz se desliza y eso facilita las cosas, mientras que la cinta adhesiva ofrecerá una resistencia, comportándose de manera similar a cómo se comporta un cordón de soldadura al ser ejecutado. Debemos insistir en este tema. Una soldadura ejecutada sobre material limpio evitará inclusiones de agentes externos en el cordón, le dará más estabilidad al arco y finalmente mejor presentación. Veamos las diferencias. Existen diferentes tipos de discos en el mercado para poder limpiar nuestros materiales. Sin embargo, básicamente se dividen en dos tipos. Estos planos, como este o como este otro, y los de copa, como este o como este. A su vez también están divididos por el tipo de material del que están hechos. Por ejemplo, este es de acero inoxidable, este es de acero al carbón y este otro es de acero al carbón latonado o latón. Es importante verificar que el número de revoluciones máximas a las que se debe utilizar el disco no rebase las revoluciones por minuto de nuestra máquina. De lo contrario, se pueden provocar accidentes o se puede dañar el disco. Por cuanto concierne a los cepillos de copa, podemos encontrarlos así para colocarlos en la esmeriladora o podemos encontrarlos así para poderlos colocar en el taladro. Los discos de acero inoxidable normalmente los vamos a utilizar para la limpieza del aluminio. Los de acero al carbón para limpiar soleras o materiales más gruesos. Y los de latón o latonados los vamos a utilizar para limpiar materiales delgados, como pueden ser los perfiles delgados, los perfiles pintro o cintro. Como mencioné antes, calentar el material nos puede ayudar, pero un material demasiado caliente hará que el baño de fusión se comporte de manera diferente. Por ello, mientras hacemos prácticas, podría ser bueno enfriar el material con un poco de agua y paños. Ten cuidado con los vapores, podrían quemarte. Es importante hacer notar que esto es válido solo cuando estamos practicando. Nunca debe de ser utilizado el enfriamiento repentino sobre trabajos definitivos, ya que podría dañar o quitar propiedades tanto al material como a la soldadura.